tayri. Mi ara yekkat umeččim, ttnadiɣ times di tayri. Ḥeggan-im d ccetwa terwa axxam-im. Ur am-d anda neqqim, am yizem ɣer walim, d kemm i d uzzal aqdim. A taqbaylit xemmim. Yella di lemtel yella, xas bɣan ad beddlen tira, ay aman i d-yugem i tala, taqbaylit mačči d kra. Ay aman isemmaḍen, d anebdu i d-yessawḍen, d aɣilif, tamusni-nsen, lemḥibba-nsen d asawen. Imɣi n ṣṣaba meɛqul, ddaw tmurt i d-yettmuqul, ikref-itt uzger s lmul, ayen akka tt-yečča uɣyul. Ar berra, ar berra ffeɣ timɣureḍ, ad twaliḍ, ad teẓreḍ, qqim, ad teɣliḍ, ad tṣebreḍ, lfayda mi ara tekkreḍ. Ar berra ffeɣ timɣureḍ, ad twaliḍ, ad teẓreḍ, qqim, ad teɣliḍ, ad tṣebreḍ, lfayda mi ara tekkreḍ. Ay agellid a Lkamel, nekkni ad nsebbeb kečč kemmel, texleqeḍ-aɣ-d Leqbayel. Muqel kan amek ara neddukel. Ay agellid a Lkamel, nekkni ad nsebbeb kečč kemmel, texleqeḍ-aɣ-d Leqbayel. Wa gma-s n Ɛmer. Di lxaṭer-nwen. Ad d-ssawleɣ i les musiciens. Dehmeɣ ciṭuḥ lweqt. Ǧamal Fares. Yasin. Muḥ, Muḥ Mezrag, arrac-agi qqaren de retour sur scène, voilà, Ǧamal, l'équipe, Hicham, un peu de retour sur scène. Donc, le bassiste Ǧamal, enfin l'équipe. Atta dagi gar-aneɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-as, tiɣratin, tiɣratin, afus d aḥmayan, d aḥmayan, i la diva, tin nettɛuzzu, tin s-tt-iẓẓan bɣint, tin i yernan sser i teqbaylit, tuɣac-is ṛwant tidet, tuɣac-is ṛwant taqbaylit n ṣṣeḥ, sɛant sser, tiɣratin, tiɣratin, i Yasmina! Ɛeṭṭleɣ fell-awen? Ça va, y avait Saïd, neɣ, i d-yecnan, aql-aɣ nuɣal-d. Lmuhim, mazal-iken, qqimet kan ad ilint les surprises, ad yili wayen yelhan, wayen icebḥen, ncallah. Tanemmirt imi teqqimem, imi ɣ-truǧam. Ttxil-k ay ucbiḥ, Ruḥ afeg-d fell-i. Yeḍher war yeffir. Ata ṛṛuḥ-iw d arqaq. Tinḍ-as aql-i deg ufir. Yeḍher war yeffir. Ddeqs aya kemm-in Nceggeɛ ṭṭir ɣur-sen, ncallah. À la jeunesse! Zzi-d ɣur-i, cnu-yi-d ayen ssneɣ. Ad ẓreɣ amek yettili, ma yefreḥ yes-k neɣ ala. Rǧiɣ-k-id seg yiḍelli, yecqa-yi ɣas ma ɛetbeɣ, ssarameɣ ma s-tili, d ayen zzin-ik ṛebɛa leṣwar, yeɣli fell-i lxiq n lekwas, zzin-ik ṛebɛa leṣwar, yeɛdel fell-i yiḍ d wass, seg yettnerni lxeṭṭar, ur yettsik deg weswas, seg yettnerni lxeṭṭar, ur yettsik deg weswas. I wasmi k-yebsem lqers, ula d nekk akken i yi-teḍra. Si lxiq ul-iw d aḥnines, d aṭṭan uraǧu ttmara. I wasmi k-ḥebseɣ di lqers, ula d nekk akken i yi-teḍra. Si lxiq ul-iw d aḥnines, d aṭṭan uraǧu ttmara. Tdub ṣṣura-w tenɣes, tallit ur tusa. Aṭṭiɣ-ik d lkayen, sɛejjed ur ttɛeṭṭil ara. Zzin-iyi ṛebɛa leṣwar, yeɣli fell-i lxiq n lekwas. Zzin-iyi ṛebɛa leṣwar, yeɛdel yiḍ d wass. Simmal yettnerni uḥeṭṭar, ur yettsik deg weswas. Simmal yettnerni uḥeṭṭar, ur yettsik deg weswas. Mi d-tebdreḍ awal n ṛṛwaḥ. Mi d-tebdreḍ awal n ṛṛwaḥ. Day tekfa ddunit fell-i. Mi d-tebdreḍ awal n ṛṛwaḥ. Day tekfa ddunit fell-i. Ttuɣ ay d-ǧǧiɣ weḥd-i, mi d-tefreḍ awal merra, deg wul-iw yiwen yiɣis. Yid-k ad tekkseḍ ccekk, ṣṣura-w tettergigi. Sefhem-iyi-d amek akka. Lǧerḥ iqas iḥellu, tayri tḍul ur tettfak. Ɣur-k tettɛedda nnar, teǧǧa-yak-d abuḥ-tak. Eǧǧ-iyi-d ur iḥellu, kif-kif ass-a d uzekka. Isuḥeṛ-iyi-d kan lecnu, deg wulawen ay d-ntekka. Ay akken i bɣu nserfu, meɛna yella wudem-is nefka. Mi d-tefreḍ awal n ṛṛwaḥ, sɣas ṣṣura tefrasi. Usma dɣa d tidet d ṣṣeḥ, ad truḥeḍ ay teǧǧeḍ weḥd-i. Mi d-tefreḍ awal n ṛṛwaḥ, deg wul-iw yiwet iɣisi. Yid-k ad tekkseḍ lǧerḥ, ṣṣura ur tettergigi. Ncallah win iruḥen ad d-yuɣal. Ad yelhu lḥal mliḥ lukan ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ ad ẓreɣ ma yella cfiɣ fell-as. Iɛǧeb-awen lḥal, tagi d Remḍan, maɛlic, ad neḥbes cwiya leɣna, leɣna. Llan sin n les jeunes. Ad steɛfun cwiya les musiciens. Llan sin n les jeunes, sin n les jeunes di taddart. Akken i d-kkren, myeḥmalen, akken i kessen, akken i ttagmen. Ass-nni, deg ussan n Ṛebbi, yiwen iruḥ ad ikes lmal, yiwen yeqqim di tejmaɛit. Yeqqim di tejmaɛit, iɛedda-d yiwen n umɣar. Tagi telha, tagi ad tili Muḥya, ad t-iṛḥem Ṛebbi, nezmer ad d-nini Ccix Muḥend Lḥusin, nezmer ad d-nini Ben Muḥemmed. Voilà, d timucuha-yagi, Tagi ur cukkeɣ ara slan-as, mi telha mliḥ, mi c'est rare en tous les cas tagi. Lḥemdullah mi d-teɣli ar ɣur-i, wen-tt-id-ḥkuɣ. Ihi, winna yeqqim di tejmaɛt, ameddakel-is iruḥ ad yeks, iruḥ ad yeks. Mi yeqqim di tejmaɛt, iɛedda-d yiwen n umɣar. Iɛedda-d yiwen n umɣar, yenna-yas, yufa-d lejjan-nni dinna, yenna-yas, ad k-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara d acu txeddmem di taddart-agi, tettbaneḍ-iyi-d meẓẓiyeḍ, yenna-yas, ur ẓriɣ ara acu txeddmeḍ dagi, yenna-yas, tella taddart nniḍen, taddart meqqren, keččini meẓẓiyeḍ, taddart-agi meẓẓiyet, yenna-yas, mačči d amkan-ik dagi. Yenna-yas, en tout cas, nekkini d lewṣaya kan i k-d-fkiɣ, yenna-yas, nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ, keččini xemmem ayen i k-iɛeǧben, xdem-it. Ciṭ akka iwala ameddakel-nni-ines yuli-d si lexla, inehṛ-d lmal, inehṛ-d, iwala-t, yeqqar-as, ay a flan, azzel, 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 ad k-d-ḥkuɣ. Wala yenna-yas, acu d lxir kan, yenna-yas, tura azzel, azzel, yenna-yas, rǧu meqqar ad ssiwḍeɣ lmal ar uxxam, ad t-neqqneɣ deg waddaynin, umbeɛd ad d-uɣaleɣ, yenna-yas, s ttawil. Yenna-yas, ihi ɣiwel, qqen lmal-ik, uɣal-d ar ɣur-i, yella wacu ara k-id-iniɣ. Ikker iqqen lmal-is, yusa-d, yuɣal-d ɣur-s, yenna-yas, d lxir kan, ijmeɛ-d, yenna-yas, ha ttmaṣar, ha ttmaṣar, yenna-yas, iɛedda-d. Iɛedda-d yiwen n umɣar, amɣar-nni yettwassen mliḥ mliḥ, yenna-yas, imi d-iɛedda, yenna-yi-d, taddart-agi ur wen-tlaq ara, ad truḥem ar taddart nniḍen, anida vraiment kunwi meẓẓiyit, taddart meẓẓiyet, yenna-yas, tagi mačči d ddunit, ur tḥeffḍem, ur tesɛiḍ d acu ara txedmem dagi. Ma yella ur teffiɣem ara, truḥem anda nniḍen. Yenna-yas, amek ara nexdem ihi tura? Yenna-yas, ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Yenna-yas, ad nruḥ s axxam, ad nruḥ ad nennejmaɛ. Yenna-yas, ad nheggi akk imuziḍen-nneɣ, ad nheggi. Yenna-yas, azekka ṣṣbeḥ ma qbel lefjer, yenna-yas, ad nemlil, ad d-naski ddaw taddart. Ad d-naski ddaw taddart. Ad yendeh ccix-nni n ṣṣbeḥ, lefjer. Yenna-yas, ihi, ok, mca-d ad nexdem akka. Kkren-d azekka n ṣṣbeḥ, ḥreklen, ruḥen ar ddaw taddart, qqimen dinna, mmeslayen, acu mmeslayen, wwin isakaduten-nsen, ruḥen. Yiwen yerra ar ccerq, fehmet mliḥ, parce que tesɛa lmeɛna, après ad tt-tawim akka deg wallaɣ-nwen, ad teṭṭsem yis, ad tt-targum. Winna yerra ɣer ccerq, wayeḍ yerra ɣer lɣerb. Ciṭuḥ akka, deg ussan n Ṛebbi, deg ussan n Ṛebbi, yemmut yiwen i taddart-nni, ur ken-ɛniɣ. Yemmut yiwen i taddart-nni, winna yemmuten yettwassen mliḥ, d bnadem ameqqran yettwassen, yenna-yas, imi slan sin-nni, usan-d, ur d-usan ara di sin, yiwen yusa-d di ccerq, yiwen yusa-d di lɣerb, mi mbeɛd iɛedda zzman, ilḥeq-d wayeḍ, donc uɣalen akk d imɣaren, uɣalen akk s ičumar, uɣalen akk meqqrit, ur iɛqil wa, ur iɛqil wa. Mlalen di lǧanaza, mais ur iɛqil wa. Après, yeqqim akkagi, yeqqim akka, yenna-yas, dinna mi d-ruḥen ad wajhen, iwala-t, yenna-yas, rǧu kan tura waqil winna akkin, yenna-yas waqil winna d leflani-nni, akken i nemsefraq, yenna-yas waqil d netta. Winna yettraǧu, yenna-yas waqil rǧu ad kkreɣ ar ɣur-s, ad ruḥ ad s-iniɣ, iruḥ yesteqsa-t. Iruḥ yesteqsa-t, ixdem-as akka, yenna-yas keččini, yenna-yas ansi d-tusiḍ? Yenna-yas usiɣ-d seg mil lmektub. Yenna-yas anda akka tettedduḍ? Yenna-yas tedduɣ s aɛebbuḍ n ddnub. Yenna-yas melmi i d-tusiḍ? Yenna-yas iḍelli lweqt-a. Yenna-yas melmi ara tezziḍ? Yenna-yas azekka lweqt-a. Yenna-yas wissen d acu-t wassen. Yenna-yas aseggas-agi d leqrun fsusen. Yenna-yas amek i k-ssawalen? Non, yenna-yas d acu tewwiḍ d taɛkumt n lehdur? D acu i s-tenwiḍ ad tebnuḍ leqṣur? Yenna-yas wissen. Yenna-yas amek imeslayen-agi? Yenna-yas tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ isem-ik, wi k-ilan? Yenna-yas nekk isem-iw Menwala. Yenna-yas i uxxam-ik amek iga? Yenna-yas ya weddi d yir ḥala. Afus. Tesɛa lmeɛna mliḥ, lmeɛna akka, lmeɛna-s akken ar tajmilt i Muḥya, ad t-irḥem Ṛebbi, ama d Ccix Muḥend Lḥusin, ama d Ben Muḥemmed, voilà, xedmen akk umezruy, d tiqsiḍin-nneɣ n zik, llant tid d-yulin, llant tid ttun. Tura zemreɣ ad uɣaleɣ ad nerr tajmilt i Uzayed, ad t-yerḥem Rebbi. Ad xedmeɣ le duo-agi lakked Saɛid Ɛeṭṭab, lakked Karim Bouazza, ad ruḥen akka cwiya. Ur ttewḥid masaḥa, ad nemmekti iseggasen iɛeddan. Allez, kunwi, kunemti. Ur ttewḥid masaḥa, ur ttewḥid masaḥa. teɣliḍ ɣur-s, ruḥ teɣliḍ ɣur-s. Tewweḍ tenwiḍ ay tessirdeḍ ay uqes, ay tessirdeḍ ay uqes. Tayri-w am tewwet lqayen, ruḥ teɣliḍ ɣur-s, ruḥ teɣliḍ ɣur-s. Tewweḍ tenwiḍ ay uqes, tessirdeḍ ay uqes, tessirdeḍ ay uqes. Tekseb-ikem-id deg lemḥayen, tefka-kem i ujajiḥ n tmes. Ma ruḥeɣ acu d-iqqimen, ad tkemmel s usens-is. Ma ruḥeɣ acu d-iqqimen, ad tkemmel s usens-is. Ula d ṣṣbeḥ-iw masaḥ, lqerb deg leḥlal. Ula d ṣṣbeḥ-iw masaḥ, lqerb deg leḥlal. Mačči d kra ssemmiḥeɣ, ɛezbeɣ deg tala. Mačči d kra ssemmiḥeɣ, ɛezbeɣ deg tala. Allawi, s'il vous plaît. Anida ara nerr tajmilt? Anwa i s-ifkan cadre d'honneur? Wi s-ifkan cadre d'honneur i Lḥenwecca? netta i ixedmen alḥan n ccabab aṭas, aṭas umi imudd l'honneur, uɣalen d ifennanen aseggas-agi, netta xas ulac-it gar-aneɣ, yella d azzayri, icna i tmurt-agi, icna même les musiques i warrac n l'école, d yiwen vraiment qui a chanté un peu de tout, sawḍeɣ-as ṛṛeḥma d leɛfu, et après tout, c'est un grand artiste. Drus, drus, drus. Merci, tanemmirt-nwen. Truḥeḍ-d en retard, après ad d-uɣalen, ǧǧet-ten din. Friten, friten, lâche-les, après. Ad wen-d-nexdem tilufa neɣ ufa rrehj ad yessew? Ad kunwi d, ha? Ufa rrehj! Ufa rrehj! Ufa rrehj! Dalik ḥekmen. Ufa rrehj ad yessew. Dalik. Xaṭer. Ih, attan i kunwi, i kunwi irkelli. I widak yeǧǧlen, i widak yerwan lḥif, i wid yemsefraqen d warraw-nsen, d wid ɛzizen fell-asen, ncallah ad d-uɣalen. Ad temlil tasa d wid, ncallah. Ufan rrehj ad yessew, ǧǧan wawal yeǧǧlen, tebḍa tasa d wayyuren, d acu ara iṣebbren allen? Ufan rrehj ad yessew, ǧǧan wawal yeǧǧlen, tebḍa tasa d wayyuren, d acu ara iṣebbren allen? Fell-i kulci d aɣilif, lhemm i deg unzaw yura. Akken i ṭṭreḍ s lḥif, uɣal ur yi-d-ṣaḥen ara. Fell-i kulci d aɣilif, lhemm i deg unzaw yura. Akken i ṭṭreḍ s lḥif, uɣal ur yi-d-ṣaḥen ara. Tessawi yesbit ssif, allen ur ṭṭent tiregwa. Ad ruɣ neɣ qqimeɣ kif kif, lemmer axir ur d-luleɣ ara. Ufan rrehj ad yessew, ǧǧiɣ tarwa-w ɛzizen. Tebḍa tasa d way turew, d acu ara iṣebbren allen? Qqimet, mazal lḥal, qqimet. Tura ad nruḥ fin kulli, akken ma nella ad nruḥ. Rnut kan ar di takuka-nneɣ, i leɛnaya-nwen. Ur ttruḥut ara. Qqimet. La dernière chanson, hein. Personne bouge, personne bouge. Sinon, je vais y aller. Voilà. Fell-i kulci d aɣilif, lhemm i deg unzaw yura. Akken i ṭṭreḍ s lḥif, uɣal ur yi-d-ṣaḥen ara. Fell-i kulci d aɣilif, lhemm i deg unzaw yura. Akken i ṭṭreḍ s lḥif, uɣal ur yi-d-ṣaḥen ara. Tessawi yesbit ssif, allen-iw ur ṭṭent tiregwa. Ad ruɣ neɣ qqimeɣ kif kif, lemmer axir ur d-luleɣ ara. Ufan rrehj ad yessew, ǧǧiɣ tarwa-w ɛzizen. Tebḍa tasa d way turew, Anida lwerd yefsan, ur iɛeṭṭel ad ileḥḥ. Tafat n lmaḥbab tebsem, iṭij-iw yugi ad yecreq. Akken yebda lwerd yefsan, ur iɛeṭṭel ad ileḥḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Teɛyam? Wala akk ad tbujim, ad tettruḥum. Nekkini ur ḥemmleɣ ara ad cnuɣ ma tettruḥum akk, ad tleḥḥum akk ɣef uqerru mi tleḥḥum, ur zmireɣ ara. Wallah ma sliɣ, xaṭer tebɣam ad truḥem. Ad wen-d-rnuɣ tilufa. Ala tilufa ihi, yak qqaren ad neqqim, tilufa n tisbeɛd Rebbi fell-aneɣ a lamana. Akka seḍsayent tlufa, akka, ncallah, ad tili d lxir. Wid iruḥen ad ten-iṛḥem Rebbi, kunwi ad ɣ-iṣebber Rebbi, ad ɣ-d-ifk Rebbi lxir, ad ɣ-d-ifk Rebbi leḥnana n wulawen, lxir n wulawen, ncallah, ya Rebbi. Ah, ya les jeunes, ulac a les jeunes, acu ken-yuɣen? Yeṭṭef-it ccer yettmenni, mi iɛedda yefri wal-is. Yezga meskin, yezga meskin, yekṛeh iman-is. Yettḥir, yettḥir melmi ara yestenyi, meqqer uɛebbuḍ-is. A Sidi Ṛebbi, a ddnub win yewwin, yewwin ddnub yiri-s. Tizlit taneggarut. Dagi ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ad ssiwleɣ, ad ssiwleɣ la couturière. Ad d-nini sur scène, ad ssiwleɣ Ismaɛil Lyams, ad ssiwleɣ aux artistes, i Karim, i Saɛid, i Lamia, tout le monde sur scène. Lamia, Ismaɛil, Lyams Mode, d netta i d-ixiḍen taksiwt-agi. Vraiment, iqqim i ṭṭlam i d-isini-tt, i ṭṭlam. Netta gar-as d yiman-is, i ṭṭlam, muqel acu d-isenna. Iqeddec ɣef tmeṭṭut taqbaylit, iqeddec ɣef yidles-nneɣ, taqendurt-is pour les 48 000 wilayas, et d Smaɛil-nneɣ n Larebɛa n At Yiraten d Lyams Mode. Venez, Lamia, qqim a Smaɛil, qqim dagi, ma ur teqqimem akk dagi sur scène, akken ad nfak taɣect-agi, ɛyiɣ ad ruḥeɣ, ruḥ akk ken-id-walin akk, qedcem irkel, tellam akk yid-i. Tagi truḥ-d si Buzeggan, rǧu ad kkseɣ wagi bac ad twalim mliḥ. Voilà. L'intimité, le moment am wagi, ur tt-id-ttaɣet ara s iṣurdiyen, ulac. Hata. Truḥ-d di Buzeggan, Zahya, c'est elle qui a fait la robe, la première robe. Voilà, qeddcen akk ɣef yidles-nneɣ, ttɛawanen ifennanen. Nehni daɣen d ifennanen aussi. Parce que ad txiḍeḍ neɣ ad tmesleḍ, vraiment c'est artiste. Voilà, ils sont tous des artistes. Lamia qui m'a coiffé, ma d sin-agi d-iqqimen d ineggura, je vais les remettre, ad twalim, c'est une photo i d-ufiɣ di l'archive. Je vais les remettre, yiwet i Karim, yiwet i Saɛid-nneɣ, Yasmina akked Uzayed, en 1990. Ur d-ffiɣ ara sur les réseaux, ḥala tagi sɛiɣ akka, ad t-yerḥem Rebbi, ad s-iḥrez Rebbi arraw-is. Voilà, ɣennan-iyi di tikkelt tamezwarut, je vais les honorer, ad sen-fkeɣ le cadre, Yasmina akked Uzayed. Ddem yiwen le cadre. Voilà. Wagi Saɛid Lɣusi. Voilà, ad ttmani-d-walin. Voilà, c'est la relève, c'est la relève. Ncallah ad izin Rebbi sseɛd-nsen, ncallah. Bonne réussite deg ubrid-nwen. Lfen d ṣṣeḥ, ur yeshil ara. Le milieu yewɛer, lameɛna wen-menniɣ afud igerrzen, afud igerrzen. Ncallah ad terruyusim i lxedma-nwen. U keččini, temps en temps, smekti-d win ak-yefkan lehdiya. Ad t-yerḥem Rebbi. D dderya-s. Temps en temps, err-as tajmilt. Yaxsa grâce à lui, ad t-yerḥem Rebbi. Hada. Ça va comme ça? Ur d-sliɣ ara i teɣratin, ur d-sliɣ ara. Ad yernu Ḥamid, nfak akk ensemble tameɣra-agi. Ad nfak tameɣra-agi ensemble. Voilà, ma famille daɣen Tirmitin, daɣen taddart n Jida, Jida Saɛdiya Sliman Waɛli, ad ten-yerḥem Rebbi irkelli. Ẓriɣ usan-d la famille Skakni deg Zerruden i taddart-iw, la famille Skakni, usan-d di taddart, la famille Sfayḥi, les Ǧarun i d-iruḥen, kul yiwen ansa d-iruḥ, voilà, Dda Lmulud, docteur, akk ɛeslama-nwen irkelli. Et ça grâce à uxxam n yidles n Dda Lmulud, à toute l'équipe i iqedcen i wakken nemlal-d akk akka tameddit-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma d kunwi, tanemmirt d tameqqrant. Ama ulac-iken ulac.